Helo a croeso i'r Sialens Cymharu Bwyd Fegan yn erbyn ddim yn vegan. Yn y sialens yma, mae gennym ni 2 wahanol fath o fwyd. Bwyd vegan a bwyd sydd ddim yn vegan. Mae gennym ni caws a mae gennym ni siocled. A da ni'n gorfod penderfynu pa'n sydd yn vegan a pa'n sydd ddim o ran sut maen nhw'n ogle, blasu ag edrych. Yn gynta, da ni'n mynd i fod yn trio'r caws. Mae hwn yn edrych bethau caws. Da chi'n bod yn yr haf pan da chi'n mynd i Tesco i nôl cheese slices i roed ar burgers yn y barbecue, da chi'n cael rei sy'n edrych yn union fel yma. Mae'n ogle fel cheddar. Mae'n ogle fel y cheddar mes yn dod mewn paced marw. Ddim yn hoglen byd. Ydy o'n mild neu normal? Mae o'n mild. Dyn ni wedi blasu fo? Yn strong. Mae'n blasu fatha caws normal. Di o ddim yn... Mae'n blasu o bod y llaeth yn y fo. Dwi'n gwybod bod vegans ddim yn cael llaeth. Mae hwn yn neis. Mae o. Mynd i safio hwn tan wedyn. Nesa, mae gennym ni y caws yma. Da ni'n cael dan llawn neu hanner dan? Hanner? Mae'n edrych o plastig. Ia, a di o'm yn torri'n hawdd. Mae'n precise twll. Edrych, ia. Mae'n oer. Mae o'n edrych o bod o wedi cael ei moldio mewn factory. Mae'n torri'n hawdd. Di o'm yn tisio yn bwysig. Mae'n perfect. Yndi, mae o'n berffaith. Beth ti'n ripio fo, mae'n ripio papur. Cos edrych, pan da chi'n ripio hwn, mae o'n fel dod a mae'n torri'n rili gam. A wedyn yn yr un yma, da chi'n torri fo, mae o'n neud yn berffaith. Mae'n stretchy hefyd, mae'n weld stretchy. Oh my god, mae'n disgusting. Mae o'n blasu, Da chi'n modd y cheese slices na, ond yr ein mae plant yn cael, maen nhw fel plastig. Mae'n blasu fel hein wedi mynd yn galed. Mae'n hog yn mouldy. Mae'n chocolate yn hwn. Di o'm yn even ogle fel caws, mae'n ogle fatha pwdwr golchi. Dwi'n mynd off o. Dwi'n meddwl hwn di'r un vegan. Dwi'n meddwl mae'r un vegan ydy'r un yma. Mae'n fath yn stretchy. Di o'm yn neis iawn. Iawn, rwan, da ni'n mynd i fod yn trio y siocled. So, ni'n ni gael yr un yma gyntaf. Di hwn ddim yn edrych fel hwnna. Mae o'n stripy. Mae'n dark chocolate. Dwi ddim. Alla bod o'n blasu o chocolate i, cos dos o ddim llaeth. Ne, 99% cocoa. Mae hwn yn blasu. Dwi'n gwybod beth yn blasu. Da chi'n meddwl hwn da chi'n weithio'n cael fel anreg, ie? Mae'n fel, dweud bod chi'n cael o fel o B&M neu rhywbeth. A mae'n fel chocolate yn dod hefo fo. Dweud bod chi'n cael fel bowlen a cereal a mae'n fel chocolate bound efo fo. Mae'n blasu fel y chocolate sy'n dod efo hwnna. Di o'm yn blasu, ie. Mae'n blasu fel fatha cereal chocolate, neu fatha y chocolate yn y cereal. Ie, chocolate fatha da chi'n cael fel efo mug pasg. Ia. Dwi'n yn blasu fel. Dwi'n mynd i adael hwnna, dwi'n mynd hoffi, mae'n blasu bach fel dŵr. Y nesa ydy'r un yma. Mae'n deud Capri. Dwi'n lyfio Cadbury, so. Mae hogo ddim fatha dark chocolate. Felly deud bod hwn yn milky. Mor neis. Dwi'n meddwl. Hwn di hoff chocolate fi. Hwn di'r un go iawn. Mae hwn fatha blasu fel Yorkie, neu dairy milk, wy. Ia, mae'n blasu fel chocolate. Da. Dwi'n meddwl, mae'r un yma di'r un go iawn, a hwnna di'r un vegan.
So, hwn di'r result man. Mae Rhys yn mynd i bita nhw, dwi'n meddwl. Oes, ie, mae Rhys yn mynd i bita nhw. A, unfortunately, just y crumbs dyn ni efo'r Cadbury's. Mae'n fine, though. So, ni roi nhw i gyd fo'i gilydd a neu rhywbeth. So, mae Rhys yn mynd i wneud yr canlyniadau hwn. Diolch, Rhys. Caws vegan oedd yn yma. A dwi'n meddwl pawb yn gywir. Yes! Plastic. Hwn yn rubbish. Ond y thing ydi, dwi'n offio. O, actually, na. Na, ti ddim. Na. Yes, it is. Do ddim yn neis. The truth. Mae'n neis y pizza, dw. Achos mae'n cael ei cwcio. Dwi'n dweud pan mae'n pawb yn ei gymryd y ffws. A y thing yma ydi chocolate vegan. O, fi'n gywir! Da nhw, jyst neb gael hwn. Diolch am wylio. O, dyn ni wedi blasu fo.